Nir malä kɛ nhiam kä naath diaal kɔn ti liɛŋ kɛ ruacni gua̱a̱th ɛmɛ, canɛ jɔw mɛ, canɛ jɛ liŋ banɛ kulɛ wä rɛy ruacdan dee kɔn wä thi̱n. Na kɛl ram ci wä dämɛ nan ci wä a wä kɛ wädɛ. Cua gak kɛ yɛ. Cɛ car ci wi̱i̱ kɛ yɛ. Lakin ci kɔn kur guɛl a thɛr kɔn man gak kɛ na. Kun wa kɔn dɛp. Ɛ gak kɛ na. Gak wut gak wa ŋu gak. Wut wa ŋu gak. Wut wa ŋu. Kɛ lo̱k a thɔŋ mi kɔn dee ni wut wa ŋu wa ceth jiɛt. Wut ceth jiɛt. Cuɔr dit kulu kulu ma fac. Wut ceth cuɔr. Kɛ ci bi tek kulu kulu bi tek mi thɛnɛ. Kɛ ci bi liw lazim bi liw. Lakin mi liw mi liw mi liw cuɔŋ la wala sa bara ba cieŋ. Ba run ba kɛ gat ba gat kɛ ram manabil mɛ dan. Ji̱n kɛ li̱w. Lakin mi wi̱i̱ li̱w baŋ cakɛ dhil ram gat kɛ. Riɛk Macar ma kɛn piöl kul kul. Ti liŋ kɛn kul mi ci ka liŋ yɛn la kɛ yi piöl. Lakin kɔn liŋ Riɛk Macar wee ti kä Jubɛ. Mi lat kä Jubɛ kɛn kul. Ram dee lat kul kul kɔn wee diaal kɛn kul ni wal. Mɛn mi yɛn tɛm. Lakin kä lat nhiam ja̱a̱n ni. A thilɛ harum ti jɔɔt mi nuɔ̱t ɛn ja̱ŋ jɔɔt. Kä la kiɛt jɔɔt la duɛ kɛc. Ram mi ram mi kuat luk kuɔt ɛŋu. Mi kuat luk ɛŋu. Kä mi nyuur nyuur a thalin, ci nyuur ci mi nyuur a thalin, nɛ kɔn a kɛ kinɔ, mi tɛn a thun puɔ̱nyni, gat duŋni. Mi nyuur Juba thalin, tiam, tiam dhäni ki lɛ kɛ tam pany. Kä ni mi wä la than, bä nyuur, a la nuɔr. Thil mi go̱o̱r kä, ma ba jɛ kɛ nuɔr, ma dee nyuur. Lakin a wä la ri yal a than nuɔr bi ka na, a jɛ la kɛ ja̱. Ja̱ŋ ban guɔ̱rä. Wuni. Juŋ mëë guäär, juŋ mëë guäär, juŋ mëë guäär, mëë cuuny jiök. La tëëri jiök, mëë guäär. Ti fata yeth piny. Ok, kä ram mi jiɛn sakit. Ram mi jiɛn sakit, beth mi kan mat ji̱ käny. Bi cuuny ji̱ jiök nan fata yeth piny. Jazakumullah khair. Ɛ guayɛ, ɛ ce̱tkɛ ruacɛ cia liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ ruacɛ dan ca lat, ɛ cia jɔwdɛ cia jɛ liŋ. Ɛ Riɛk Macar ɛ jɛ la buɔ̱m Nuɛɛri mɔ. Ɛ tin diaal tin lätdɛ, cɛ kɛ lät ko ba jɛ liak, cɛ jɛ lät ko ba ŋa̱c ɛn ɣöö jɛn ɛ nhök naath. Ɛ duundɛ ɣöö lätdɛ kɛ ko dee South Sudan dɛrɛ wä nhiam, ɛ dee South Sudan dɛrɛ tekɛ mal, dee lia̱a̱ dɛrɛ thil. Duundɛ ɣöö te gua̱n tɛ̈r tëë thi̱n mi ciɛ nhɔk ɛn ɣöö dɔ̱ŋ, ɛ dee South Sudan dɛrɛ wä gɔɔyä. Ɛ ɛn Riɛk Macar cɛ go̱r ɣöö Nuɛɛri dee kɛ li̱w, kä cɛ go̱r ɣöö South Sudanese ni dee kɛ li̱w, jɛn go̱r ni ɣöö dee mal dɛr ti thi̱n. Ɛ jɛn ɛ da̱a̱n ɛ nyiɛr kɛ ɛ ji̱ tɛ̈r nɔmɔ nɛy ti kɔn in guic kɛ jɛn ɣöö ɛŋu mi nhɔk jɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee na tekɛ mal ŋäc kɔnɛ. Ɛ rɛy nɛy ti ŋuan mi ci cuɛr ciɛ jɛ kä ci jiök ɛn ɣöö ji̱n päl cueer cɛ jaak go̱r ni ɣöö nɔmɔ dee rɛ nhɔk la jɛn ɛ gua̱n tɛ̈ru. Thilɛ cuɛr mi dee jɛ nhɔk ɛn ɣöö ba jɛ jiök ɛn ɣöö mi lätdi mɔ mi jiääk la go̱r ni ɣöö bɛ kual. La go̱r ni ɣöö bɛ tin kɔn tin dɔ̱ŋ dee kulɛ jek ni ɛ tɔ̱ bɛ kɛ kual kɛn diaal. Jɛn da̱a̱n gui̱nɛ. Ɛ Riɛk Macar mëë cɛ wä kä Juba. Wurɛ kä Juba jɛn, ɛ wen kä ruaadɛ kɛ tetkɛ. Cik mɛn cia liŋ kä jɔw mɛ jɛn la ruacɛ a cäŋ ni ɣöö diɛɛrɛ. La puɔ̱ny Kiir Mayardit la jiök ɛm latdi mɔ ciɛ thuɔ̱k ciɛ jɛn ta̱a̱dan dee wec dee wä kä jɛ. Ci Nuɛɛr diaal Riɛk Macar lo̱k thil ram mi cuŋ kɛ jɛ kɛɛl kä cuɛ ŋot bä wëë gua̱a̱th ɛmi. Kä go̱o̱r jɛn ɣöö dee mal dee ri thi̱n ɛn täämɛ jɛn ɛn yɛn mɔ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ɛ cäŋ bi lar ni ɣöö lo̱k Riɛk Macar kiɛ lo̱k ti kɔn lätdɛ. Wi̱ny muɔ̱ɔ̱n täämɛ right now. Ram mi da̱a̱n ɛ guic kɛ bi mal nöŋ ɛ Riɛk Macar thil ram rɛl yɛn mi guic ɛn ɛ South Sudan ɛ wëë jiäk ɛn täämɛ. Ɛ kui̱ Riɛk Macar kɛ go̱o̱r jɛ ɛn ɣöö dee mal dee ri thi̱n. Ruacni kɛ diaal mi ram mi la ruacni Riɛk Macar la ka guurɛ. Bia ŋa̱c ɛn ɣöö jɛn go̱o̱r ni ɣöö dee mal dee ri ben. Ɛmɛ yian jɛ mɔ rɛy wec kä Juba ɛn täämɛ. Ɛŋa mi ciɛ luäk? Thilɛ ram ciɛ luäk. Ɛ jɛn kä ruaadɛ kɛ mɛn da̱a̱n ɛ latdɛ. Ɛ mɛn kua lo̱k Nuɛɛri ɣöö la kä wi̱i̱ a target kɛ jɔk Riɛk Macar jɛn da̱a̱n dɔ̱ŋ la Nuɛɛri a wee to Riɛk Macar to cɛ mal cɛ ko̱r cɛ ja̱ ŋukä. Ok. Ram mi guic wei mi dee mal dee ri ben kɛ jɛ. Nɔ ram mɔ ci ram mi jiääk ram mi gɔaa. Ɛnɔ jɛn ɛn yɛn mɔn tämɛ tëëkɛ nɛy ti ŋuan lo̱ŋ ŋuɛ̈ni Nuääri. Ɛnɔ a ti ca rɔ jak kɔ bikɛ Nuäär bikɛn ɛ lätdi kä kiɛ bikɛ cuɔ̱ŋ nhiam kɔ bikɛ Nuäär lätdi kä ci mɛn pay tuɔɔk kä Nasir. Kiɛ mɛ tuɔɔk kä Mayɔm ɛn tämɛ ruac kɔn ɛ ko̱r daan tuɔɔk thɔ̱ŋ mi. Nɛy ti kɔn in te guäth ɛmɔ. Ɛ kɛ ŋuɛ̈n ti ci lar ɛn ɣöö cik lɔcdɛn pat ɣöö bikɛ Nuäär bikɛn kɛ lätdi kä thil mi jiääk mi bi tuɔɔk kä Nuäär. Ɛ jɛn ta̱a̱ daan tekɛ Riɛk Macar bä. Lɔcdɛ mi ci la̱th kä kɛl ɣöö bi la̱t ɛn ɛmɔ. A cäŋ bɛ ji̱ näk bä la ti̱i̱ thi̱n. Kolɛ la run ti cop kädi tëë thi̱n ɛn ɣöö dɛrɛ mal dɛrɛ jɛ nööŋ. Duundɛ ɣöö ti̱i̱n mi ɔ peace. Ti lo̱k ɣöö dee mal dɛrɛ ben ka thi̱n. Go̱rkɛ jɛ ɛn ɣöö dee Riɛk Macar dee jɛ woc kiɛ dee jɛ näk kiɛ dee mi dee jiäk dee tuɔɔk dee tuɔɔk jɛ ko̱ dɔ̱ŋ gui̱i̱r raadiɛn ɣöö dee kulɛ tekɛ chance. Ji̱n dee dämuɔɔr dee ri jakä ɣöö dee rɛ li̱w ko̱ bi kulɛ tekɛ chance ba i̱ kulɛ nhɔk ɛ Nuääri. Ni ji̱n ɛŋu dee ilɔ luäŋ kɛ lɛn ɛmɔni. Riɛk ɛ ni rin kɔn tin ca jɛ go̱r ɛnɔ dee mat kɛ Riɛk Macar kɛ dee kɛ mal nöŋ kɛ Riɛk Macar kɛnɛ ko̱r kɛnɛ jɛ ŋok. Go̱r ni mal. Mɛn tämɛ mi ruac kɔn ɛn tämɛ kä ji̱ Africa kɛɛliw ji̱ Africa diaal kɔn ɛ liŋ yɛnɛ. Go̱r liakɛ ni jɛ ɛn ɣöö jɛn ɛ ram mi nhɔk mal kɛ ɣöö kɛnɛ ko̱r kɛnɛ jɛ ŋok cɛ go̱r ɣöö dee na dee kɛ li̱w. Kä jɛn ram mi daan bi guic kɛn ɣöö bi mal bi nöŋ. Ɛ mi guiɛn yɛn ca yɛn mɛn tämɛ cɛ jiɛɛn ci kumɛ duŋ South Sudan yiɛn ɛmɔ kɛ ɣöö Kiir Mayardit tämɛ wec cɛ thop cɛ ka̱m ji̱ Uganda. Ɛ tëëkɛ ruac mi ca kuɛn ɛ gat ɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛnɔ ala UPDF chief ala kuäär deni Uganda tëë ruac mi cɛ kuɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛnɔ ɛ jɛn nɛnɛ ala General Muhoozi. Ɛ jɛn i̱ cɛ dec ni kɛ diaal cɛ kɛ jiök ɛn ɣöö cua Nuääri cua kɛ la attack. Cua jiɛc ɛn bo̱r jiɛc Nuääri cua jɛ mɛk. Kiɛ cua kɛ näk mi ci kɛn kɔn bi ma̱k kiɛ mi ci kɛ kumɛ Dinka mi ci kɛn bi ma̱k. Kɛ ɣöö kumɛ gaŋ kɛn, by the way, kumɛ Dinka. Nɛmɛ lar ɛ jɛ kɛ kɔr kä mi jɛn cɛ fail kɛ ɣöö bakɛ moc kɛ yio̱w kɛ ɣöö kɛn la kɔakɛ nikɛ. So order diaal ciakɛ liŋ ti kɔn la̱tkɛ. So Riek Machar ram kɛl mi bi mal bi nööŋ, but tëë nɛy ti go̱rkɛ jɛn ɣöö bi kuak bi kɛn kɛ kual rɛy wi̱c kä South Sudan. So ca ram mi dee thuɔ̱k dee jɛ lar ca jɛ go̱r. So mɛni ji̱n bɛ ji̱ ram ɛmɔ mi lo̱k ɣöö jɛn ɣöö bi thuɔ̱k ba jɛ lat bi Riek Machar bi nyier pɛny kɛ ɣöö lo̱k thuɔ̱k lo̱k mi gɔaa mi dɔ̱ŋ dee lat kä South Sudan. Go̱r ni jɛ ɣöö dee tha̱a̱ŋ nath dee kɛ ria̱ŋ, tha̱a̱ŋ nath cikɛn dee ria̱ŋ. So Riek Machar pɛrɛ ni na jɛn cia liŋ. A go̱n ɔ dee mal derɛ ben kɛn ko̱r diaal a tuɔɔk ti, but bia jɛ kulɛ realize kɛ kɔr gua̱th ɛn bee ɛn ɣöö ɛŋu mi lɛ Riek Machar. La tim la lat kɛn ɣöö ji̱n cɛ gɔaa ɛn ɣöö dɔ̱ŋ bia raan bia jɛ liak, bia jɛ lɔ liak ɛ cɛ li̱w. Gɔaa ɣöö raan bia jɛ la̱r mi naan ɛ lätdɛ min ŋot tɛkä. Nɔmɔ rien mi ca yi̱k ɛn tämɛ Nuɛɛri diaal. But ca min gɔaa ni jɛn ca jɛ ma la go̱r kɛn ɣöö ba jɛ la̱t. Kɛn mal diaal kɔn la̱t kɛ rɛy wi̱c kä South Sudan ɛn ɣöö bi South Sudan bɛ independent bɛ jek ɛ Riek Machar. Ɛn ɣöö ba South Sudan cɔl i̱ South Sudan bä ɛ Riek Machar. Kɛ ri diaal ti cakɛ bay kɛn diaal. So mi cia Riek Machar cia jɛ ku näk, ɛŋu mi bia näk, ɛŋu mi bi ben? Bia rɔ̱diɛn bä bia jɛ lɛn näk bä. Bia rɔ̱diɛn bä bia jɛ lɛn nyier bä. Mëë däk Simon Gatwec Dual mëë däk piny kɛn Dak Riek Machar. Däkdiɛn piny ciɛ däk ɣöö dee kɛ rɔ̱diɛn nyier kiɛ dee kɛ rɔ̱diɛn näk. But ɛ ram kɛl kä kɛ jɛn i̱ ɛ ja̱a̱ŋ ɛ kɛ yua̱t kɛ mac. Simon Gatwec Dual ɛ jɛn i̱ ɛ na nyieeny kɛ ja̱a̱ŋ. Jɛn i̱ lat kɛ bä ɛ gat dee riak kä bä ni ɣöö na nyieeny kɛ ja̱a̱ŋ. Cɛ kɛ jiök ɛn ɣöö ŋuɛ̈nɛ banɛ mal banɛ jɛ nööŋ kɛ ɣöö bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ kɔn kuɛth. Mi yɛn guiɛn ŋɛ ku lil a nɛy ti cuɔp kädi, nɛy ti kɔn ti nyier kɛ Dak Riek Machar tin ti kɛɛl kɛ gua̱n tɛ̈r. Tin te kɛɛl tɛm tin ca kɔk kɛ ja̱a̱ŋ mi lo̱k raan lo̱k Riek Machar. Kä kɛn tɔ̱ni wä kɛ kui̱c ram gua̱n tɛ̈r raan ku kɛn Riek Machar lo̱k kɛ kui̱dɛ. Di rɔ jek di ni ji̱n mɛn lat dee liŋ di how duɔ̱p din dee liŋ jɛ i̱ ji̱n lo̱k Riek Machar kä ji̱n ɔ lɛ lo̱k mat kɛ gua̱n tɛ̈r. Who are you? Ɛ ji̱n ŋu? Ma ci ca ciaŋ Nuɛɛri ciɛ kui̱c. It's better mi ci Riek Machar ciɛ lo̱k deri cuɔ̱ŋ kɛl kɛ Nuɛɛri. But wi̱i̱ cuɔ̱ŋ kɛl kɛ gua̱n tɛ̈r. Ɛn da̱a̱n ɛ kual lo̱k Riek Machar ɛn ɣöö na ci lɛl ɛ na ci nyieeny kɛ jɛ. Kä still lar jɛn ɣöö Riek Machar ci tekɛ kɛɛl kɛnɛ Kiir Mayardit. Kä ŋuɔ̱t ɛ bä yan jɛn ithin. Mɛn bia nɛ ŋa̱cɛ ala Riek Machar go̱o̱n ɣöö dee mal dee te rɛy wi̱c kä South Sudan. Jɛn cɛ beyond cikɛ Nuɛɛri kä rɔ̱diɛn lätdɛ kä mɔ, lätdɛ kɛ kä mɛn juɔ̱ɔ̱r diaal, ja̱a̱ŋ, tɛɛt, ji̱ Equatoria kɛn diaal. Kɛ kɔn Nuɛɛri la jɛ bi na dee gua̱a̱th ɛmɛ. But jɛn cɛ cieŋ a lo̱o̱ Nuɛɛr. Cieŋ a lo̱o̱ ram mɔ bi nɛy diaal dee kɛ mat. So jɛn jɔwdan ɛ go̱rä di nyuɔ̱th yɛn ɛmɔ kɛnɛ jɔwdan ɛ cia liŋ. Ɛni bia tekɛ mal banɛ jɛ lär in, bye bye.